Jaka nu awan ka tanarwa makunay ken kan kasano agpaitan nu syakti agmaymisan awanan ti pagkamangak asino pa itati asikak kasano agpaitan ket mail-iliwak apay ang amuka idita di ka nawaya di kumaidita saan ka pa yan na igalot nagmayat kuma saan taan na ikedeng awatek no isuti rumbeng uray mano pagsakitan tinake Jaka nu awan ka tanarwa makunay ken kan kasano agpaitan nu syakti agmaymisan awanan ti pagkamangak asino pa itati asikak kasano agpaitan ket mail-iliwak apay amuka idita di ka nawaya di kumaidita saan ka pa yan na igalot nagmayat kuma saan daan na ikedeng awatek no isuti rumbeng uray mano pagsakitan tinake saan taan na ikedeng awatek no isuti rumbeng uray mano pagsakitan tinaken naapay ang amuka idita di ka nawaya di kumaidita saan ka pa yan na igalot nagmayat kuma saan na ikedeng awatek nung isuti rumbeng uray mano pagsakitan tinaken apay ang amuka idita di ka nawaya di kumaidita saan ka pa yan na igalot nagmayat kuma saan daan na ikedeng awatek no isuti rumbeng uray mano pagsakitan tinaken uray mano pagsakitan tinaken